Lamsogo jotono swrangchati Kokborok koktwma tini norok milik tong ang Hiren Debbarma, tini Kokborok koktwma rok wngkha. Tripura hani bwsa Reang hodani luku Mizoramni kiphilwi phainairokno Kanchanpur o amchaio tongthai rwwi manglak hwnwi Nagorik Suraksha Moncho tei Mizo Convention ni adongrok jora thubui bon rikha Kanchanpur amchaio. Tripura hani bwsa Reang hodani luku Mizoramni kiphilwi phainairokno Kanchanpur amchaio tongthai rwi manglak hwnwi Nagorik Suraksha Moncho tei Mizo Convention kebengwi jora kolok bon ringkha Kanchanpur amchaio. Thangnai November 21 salmari cha salo nukjakha Nagorik Suraksha Moncho tei Mizo Convention kwthaui Panisagar National Highway 8 kasuwi malkhungrok kasulaikha, bolaikha toklaikha, a kasula thinio Tiprasa fireman Biswajit Debbarma bujagwi thwikha. Aswk simiya kwbangma police TSR Brindia rokbo sago dukhu mankha, thwi yorkha. Nagorik Suraksha Moncho tei Mizo Convention ni obotwi themrang samungno tangmano sejamung tei khadumung phunugwi lahar himbotok khlaikha Mandai amchaio Youth IPFT, Atisa IWFT. Je rok obotwi samung sitra khlaikha, borokno rutugwi hati basani bisingo romwi maja rwna nangnai. Romya hwnkhe Tripura haste marwi kwlwi rwnai tei choyawi choba khainani khorang tisanani kok saka IPFT ni adong Ajit Debbarma. Tini rally khaimani aboni main target ba tamono wansugwi khailaikha? Emo saboni bodol wngwi khai norok? Belai no bwkha kosto nango je miya Kanchanpur ni chini Boro dopha, hai khe ba Reang dopha rok prai 1997 ni simi tini swk jora o hani borok rok borok Dumbur electricity current swnamna hwnwi tisajak kha. Huk khaite khaite kubuni rajyo sogwi kha. Phiyaba bongno aroni rwkhlai rohorjakmani bagwi tini chini Tripura o prai 23 bosor tongo. Government ni kuno facility maya, ration maya, job maya, Mizoram sorkar bo gosiya, Tripura sorkar bo gosiya. Chwng IPFT 2018 sorkar haimani pore kendro sorkar bai rajyo sorkar achuk laiwi Tripura settlement khai rwsinai hwnwi declare khaikha. Phiyaba declare khaimani pore borok Kanchanpur o sornati hisabe tongo. Chwng miya saimankha 21 tarik November 2020. Aboni mung nawi, Nagarik Suraksha Monchoni mung nawi, Mizo Convention hwnwi Kanchanpur o 5 din moto borok strike dabugwi continue choli tongkha. Phiyaba aboni pore phano borok National Highway NH8 hwnwi phaiwi Panisagar o borok lama kasukha. Thik ase, andolon khai mano. Bharat ni constitution o tongo, jotoni no right odhikar tongo, andolon khai mano. Phiyaba andolon khaimani pore lama kasukha. Lama kasuwi je gari mano, a gari no bokhogo. Even chini chwngno nai mwthang, chini nai mwthang police kormi rok gari guru bokhokha. Phiyaba last o control wngya wngwi police kormi rok latha charge rwkha. Latha charge rwmani pore phano borok usluya. Phiyaba koyek jona wounded wngkha, dukhu mankha. Bai da bai, oborokno ambulance bai twlangna bagwi chwng puilano fire service rokno call ma khaio, jekunu accident wngkha hwnkhe. Fire service ni chini takhuk Biswajit Debbarma fireman. Bo aro phaikha bongno rescue khaina hwnwi. Jotono nukha, social media o video rogo jotono nukha. Gari ni nokhorwi maliya, bongni gari no attack khaikha. Phiyaba o attack chini bwkhao belai khe dukho ba kosto rwma kwlaikha. Chwng Mandai division ni IPFT, Youth IPFT, IWFT, ATISA, IMWU joto miliwi tini chwng kha dumani panda khaio abono. Hai hinphano judino aro je attack khainai Nagarik Suraksha Monchoni mung rwui je khainai rokno ek saptani bisingo jodi greptar khaiya hwnkhe chwng sara Tripura no kwlwirwi rwnai. Borok salsa khaio, salnwi khaio. chwng bosor phano, bosor bosor phano khlainai. Omoni bagwi ang sana muchungo, omo hai Nagarik Surakha Moncho mung rwui bongni uklogo sobo modot rw. Abo chwng tabuk magistrate pojai todonto khai tongo, a todonto khaimani pore manjaknai. Judino bongno chwng o sapta kaisani bisingo romya hwnkhe chwng obilombe andolono chwng thanai, tai o bwthanairokno dari phaprat khe romwi je nangmani sasti haiya khe ba phasi order chwng sano. Tai Biswajitni bagwi chwng justice sano. Bini bo khoroksa chwrai tor taja sikla tongmani tini borok ni je akromon chwng nukha, chwng Tiprasa haiya khe ba bukung barano simi basi basiwi bumani nukha. Kintu abo belai khe chini durbhagyo. Oboni bagwino IPFT rokni naisingmung separate state alada haste swnamnani. O alada haste swnamya hwnkhe tini Biswajit ya, tini Robi Liton ya, teibo kwbangma chini bwsa bwtwi, chini takhuk, chini bukhuk kwbangma bwthajak mano. Chwng khwnao a jagani chini Tiprajwk bwrwi rokno wanjwi rok kwbangma a jagani kwbangma rompre sapre rok khaio hwnwi khwnao. Phiyaba chini bororok aroni tabuk kunu wanjwino omo hai khaiya ku hwnwi aroni chini IPFT ni hoite chwngno report rwo ebong press meet bo khaikha borok. Aboni bagwino ang sana muchungo, omo hai judi borok khlai tongkha hwnkhe chwng IPFT bo yaka glak, sara Tripura hor swngwi rwnai. Chwngno bui hwno sorkar tongwi kok saya, sorkar tongnai phainai thanai. Phiyaba dophani bagwi IPFT no kebo kasui narwk manglak. IPFT ni naisikmung Tiprasa rokno o hao kwthang narwknani, bongni tongmung chamung culture bebakno mwthangwi narwkna bagwi IPFT achaikha. IPFT tei kunu dino komorya, tei kunu dino paithangya, IPFT ni hojolai teibo Tripura o chwngsanai. Oboni bagwi ang tei kok kolok saliya, nongni thani tei chwng message rwo, oro je gotna o culprit, soi soi culprit, bongno dati phat phat khe romwi upojukto sasti rwnani bagwi. Ang tei kok lorliya, oro ani kok mwthakha, jotono hambai. Nini mung? Ani mung Ajit Debbarma, Mandai division ni ATISA ni advisor board ni chairman. Mungsa chaya khaima kwrwi, mungsa majra kwrwi twtwino Nagorik Suraksha Moncho tei Mizo Convention ni themrang akarmungo bui bwtharjakha Tiprasa fireman Biswajit Debbarma. Thwi yorkha kwbangma lukurokni sago. Phainai salo haste haphang obotwi tungphlai tongmano mwthakya hwnkhe teibo kotor choba wngwi mano hwnwi salai tonglaikha uansuk kwrwng lukurok. Suraksha Monchono ugroponthi hwnwi ma saklainai. Nagarik Suraksha Monchono sontrasbad hwnwi ma saklainai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Nagarik Suraksha Monchoni Rashtra Nayok Chandan Chatterjee no ma romnai. Nagarik Suraksha Monchoni Rashtra Nayok Chandan Chatterjee no greptar ma khainai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Kirima singcha khe hor nangwi tongmano khamwi thapla chakha Pathika Santi Bazar Khupilung amchaio. Kirima singcha khe hor nangwi tongmano khamwi thapla chakha Pathika Santir Bazar Khupilung amchaio. Patimani kok yaphang chiri sawi mankha, tini koktwi salni sarik dambrwi tamani jorao Santir Bazar bwkhakseo khopjak Khupilung Twsma parao rubber smoking center o horni hopring chawi Puspopod Noatiani tongmano khamwi thapla chakha. O hor nangthani 3 lakh ni slai rang morokni manwi khwnwi khamkha hwnwi romwi najakha. Hor nangmani koktwma horjakha Santir Bazar bwkhakse hor thanai Birindia habanogo, phiya lama majarono malkhung derakha hwnwi sawi mankha. Ulo Udaipurni hor bwtharnai malkhung phaiwi hor bwtharwi mankha. Patimano twi nok khamjaknai nokphang saka. Rubber hokur mani, rubber hokur mani, oro rubber hor nangwi nai, oro hor bwchawi nai khumta. Aje, twi rwi nai, erpore buthar maliya, aje hor bangwi nai, bai pura nok khambai thangkha. Hor nangmani loge chwng call khlaikha. Rubber machine se prai 60,000. Hingke ar nok to pura ses, mai bo ses, rang, mai rang bai pura ses. Pura 4 lakh rok hai. Bo khe Tisama para, Bilung Tisama para, o Chakma Romta. Rang, manwi, rubber, mairung tongma nok joto khamwi thapla chajak tabuk. Bisisani bagwi khatijak chamung mairung khamjagwi tabuk uanalaijak nukhungni bororok. Khumulwng ST Believers Eastern Church Lamti ni bwkhaktwi amchaini randijwkrokno masingmani ri kutung tei rignai bagwi chubachu khlaijakha. Bwskango Christmas ni salno o salno naharwi tini oro manjakha Reverend Father Chandramani Debbarma, Elder Hiren Debbarma no khobwi kubunrok. Khumulwng ST Believers Eastern Church Lamti ni bwkhaktwi amchaini randijwkrokno masingmani ri kutung tei rignai bagwi chubachu khlaijakha. Bwskango Christmas ni salno o salno naharwi tini oro manjakha Reverend Father Chandramani Debbarma, Elder Hiren Debbarma no khobwi kubunrok. Hukbar khaisa rwgwi manthani segwi naharkha, aboni bagwi 26 November Talampara ha gwnangwi Dharmanagar rimana twi lukurokno phainani bagwi kobokha koktwsarok kokthumni bisingtwi khe CTO ni adong Manik De. একটা জাতীয় কনভেনশন হয়, সেই কনভেনশনে সিদ্ধান্ত নেওয়া হয় দেশব্যাপী সাধারণ ধর্মঘট আহ্বান করা। তার নিরিখেই গোটা ভারতবর্ষে এই ধর্মঘটকে সামনে রেখে একটা ব্যাপক প্রচার আন্দোলন চলছে। এবং এখানে আমরা যেটা লক্ষ্য করলাম, 2014 থেকে 2019 পর্যন্ত প্রথম ইউপিএ গভর্নমেন্টের সময় কিছু কিছু কথাবার্তা বলা যেত, কিন্তু 2019-এ বিজেপি নেতৃত্বাধীন সরকার, বিশেষ করে নরেন্দ্র মোদী নেতৃত্বাধীন সরকার দ্বিতীয়বার ক্ষমতা আসার পর কোনো কথা বলতে চান না, আলোচনা করতে চান না এবং অনেকটা অগণতান্ত্রিক স্বৈরাচারী মনোভাবের বহিঃপ্রকাশ আমরা লক্ষ্য করছি। জনজীবনের সমস্যাগুলো নিয়ে কথা বলতে গেলে শোনার সময় নেই এবং আলোচনা করতে গেলেও সেখানে তারা যেভাবে সময় দেওয়ার কথা সেভাবে সময় দিচ্ছেন না। এই পরিস্থিতির মধ্যে আমরা যেটা লক্ষ্য করলাম যে যে বিষয়গুলি সম্পর্কে আমরা বলার চেষ্টা করলাম যে বিশেষ করে এই সময়ের মধ্যে কতগুলি ভয়ঙ্কর পদক্ষেপ নিয়েছেন। আপনারা জানেন যে 29টা শ্রম আইনকে রদ করে দিয়ে চারটা শ্রম কোড তারা পাশ করিয়ে নিয়েছেন। একটা আগে পাশ করেছেন, পরে তিনটা পাশ করিয়ে নিয়েছেন। এবং এই চারটি শ্রম কোড হলো শ্রমিক স্বার্থের পরিপন্থী এবং শ্রমজীবী সাধারণ মানুষেরও স্বার্থের পরিপন্থী, দেশের জনগণের স্বার্থের পরিপন্থী। এখন এই শ্রম কোডকে নিয়ে তারা রুলস তৈরি করার জন্য অগ্রসর হয়েছেন। গত পরশু সম্ভবত রুলসের একটা খসড়া, কিভাবে এই শ্রম কোডকে কার্যকরী করবেন তার জন্য একটা খসড়া প্রকাশ করেছেন। এই খসড়া আরো ভয়ঙ্কর বিপজ্জনক। কোডের মধ্যে সব জায়গায় ঢুকিয়ে দিয়েছেন অ্যাপ্রোপ্রিয়েট গভর্নমেন্ট, অর্থাৎ কোনো বিষয়ে যখন কিছু আছে সেখানে চূড়ান্ত ক্ষমতা মানে দিয়ে দিয়েছে সরকারকে নেওয়ার জন্য। তার জন্য বিধানসভার দরকার নেই, পার্লামেন্টেরও দরকার নেই, cabinet is enough. Cabinet মানে অ্যাপ্রোপ্রিয়েট অথরিটি হলো ক্যাবিনেট, ক্যাবিনেট সেখানে সিদ্ধান্ত নিয়ে কাজ করতে পারবে। তাহলে নির্বাচিত সংস্থাকে অ্যাভয়েড করে, এড়িয়ে কোনো সিদ্ধান্ত নেওয়া, এটা কিন্তু একটা সরকারের স্বৈরাচারী এবং অগণতান্ত্রিক এবং সংসদীয় গণতান্ত্রিক ব্যবস্থাকে অস্বীকার করা ছাড়া কিছু আমরা মনে করি না। এটা টোটালি সেখানে এটাকে অস্বীকার করেছে। এই অবস্থার মধ্যে যে যারা সংসদীয় গণতান্ত্রিক ব্যবস্থা মানে না এবং তারা তাদের মতো করে সংখ্যাগরিষ্ঠতার জোরে অনেক কিছু করে নিচ্ছে, তো সেখানে তো আমাদের রাস্তায় নামা ছাড়া কোনো পথ খোলা নেই। এবং এই কারণে কিন্তু সেখানে ধর্মঘটটা ডাকতে বাধ্য হয়েছে। এখন এখানে কোডের মধ্যে তো শ্রমিক শ্রেণী ধর্মঘটের অধিকার কেড়ে নিয়েছেন, মজুরি কত হবে সেটা নির্ধারণ করার কোনো সুযোগ রইল না। তার সামাজিক নিরাপত্তার যে বিষয়গুলি ছিল, ইপিএফ থেকে শুরু করে নানা যে বিষয়গুলি ছিল, স্বাস্থ্য পরিষেবা থেকে শুরু করে এবং 60 বছরের পরে যে পেনশন টেনশন ইত্যাদি, এগুলি সব কিছু অনিশ্চিত করে দিয়ে দেওয়া। Yaksi bodolni adong Prabhat Chaudhary, Arun Tripura, Sanjib Chakraborty ni twidulmung bai Dharmanagar ni Manotwi Sabroom kholao rally khlaijakha. চুক্তিবদ্ধ আইন প্রণয়ন করেছেন, Farmer Produce Price Assurance and Farm Services। আরেকটা বিল আনেছেন, essential commodities amendment bill. এই বিলগুলোর মধ্যে কি বলা হয়েছে আমাদেরকে জানতে হবে। দেশের কৃষক ভারতবর্ষের বিভিন্ন কোণা থেকে আওয়াজ তুলছে, এই কৃষক বিল বাতিল করতে হবে, এই কালো আইন বাতিল করতে হবে। এই আইনগুলোকে আপনারা জানেন, আমাদের যে অত্যাবশ্যকীয় পণ্য চাল, ডাল, তেল, আলু, পেঁয়াজ, এই essential commodities amendment বিলের নামে এই পাঁচটি অত্যাবশ্যকীয় পণ্যকে এই অত্যাবশ্যকীয় পণ্য থেকে বাতিল করেছেন। আজকে দেখবেন পেঁয়াজের দাম বাজারে কোথাও 90 টাকা, কোথাও 80 টাকা, কেউ 70 টাকা। আলুর দাম চলে গেছে 60 টাকার উপরে। সরকার বলছেন এই আইনে war and famine, যুদ্ধ এবং দুর্ভিক্ষ যদি না লাগে, তাহলে এই যে পাঁচটি পণ্যের দাম, এটা সরকারি নিয়ন্ত্রণের মধ্যে থাকবে না। একমাত্র যুদ্ধ হলে দেশে, একমাত্র দেশের মধ্যে দুর্ভিক্ষ হলে, তখনই এই পাঁচটি দ্রব্যের সরকার তার দাম নিয়ন্ত্রণ করবে। এতে কি হচ্ছে? দেশের মধ্যে যারা মজুতদার, ব্যবসায়ী, পয়সাওয়ালারা, তারা বাজার থেকে কম দামে গুদাম, তারা গুদামজাত করে লিন পিরিয়ডের মধ্যে তারা বাজারে ছেড়ে দিবে। এতে কি হবে? বাজারের যে মূল্য, আর সাধারণ মানুষের নাগালের মধ্যে থাকবে না। কৃষকরা যে ফসল উৎপাদন করে তার ন্যায্য মূল্য পাবে না। কৃষকরা যে ন্যায্য কষ্ট পরিশ্রম করে উৎপাদন করে, এটা দালাল এবং দেশের পুঁজিবাদী কর্পোরেটদের হাতে চলে যাবে। এই আইন দেশের কৃষক স্বার্থের বিরুদ্ধে, জনগণের বিরুদ্ধে। এর জন্য বলছি আমরা, এই আইনকে বাতিল করতে হবে। ফেডারেশন এবং বিভিন্ন গণসংগঠনের আহ্বানে সারা ভারতবর্ষ ব্যাপী ধর্মঘট হতে যাচ্ছে। এই ধর্মঘটে আমি কলাছড়াবাসীর সুধী ব্যবসায়ীবৃন্দ, দোকানদার, কর্মচারী সকলের কাছে বিনম্রভাবে অনুরোধ রাখবো যে আগামী 26 তারিখ আপনাদের দোকানপাট, গাড়ি ঘোড়া রেখে আমাদের এই বনধকে সমর্থন করার জন্য। আমরা কেন বনধকে সমর্থন করার জন্য আহ্বান করছি? কিসের ভিত্তিতে আমরা বনধ আহ্বান করছি? আপনারা জানেন, আমরা সাত দফা দাবির ভিত্তিতে দেশের সরকার, বিজেপি সরকার নরেন্দ্র মোদীর কাছে আমরা আমাদের দাবিগুলো আমরা রাখছি। ত্রিপুরা রাজ্য সব দেশের বিভিন্ন জায়গায় যেখানে বামপন্থী সমর্থক শুধু না, বামপন্থী শুধু সংগঠন না, আজকে বিজেপির যারা বিভিন্ন সংগঠন, সংঘ আছে, কংগ্রেসের ফেডারেশন আছে, ওনারাও নীতিগতভাবে আমাদের এই বনধকে সমর্থন করেছেন। রাজ্যের মধ্যে আলুর দাম 90 টাকা চলে গেছে, আলুর দাম 60 টাকা চলে গেছে। সরকারের কোনো নিয়ন্ত্রণ থাকবে না এই আইনের মাধ্যমে। আজকে আমাদের রাজ্যের বিজেপির বন্ধুরা তারা ধন্যবাদ র‍্যালি করেন, দেশের মানুষের ক্রয় ক্ষমতার নাগালের বাইরে এই কৃষি আইনকে তারা সমর্থন করছেন, তারা ধন্যবাদ জানাচ্ছেন। তাদের কাছে প্রশ্ন রাখতে চাই, যারা আমার কথা শুনছেন বিজেপির বন্ধুরা, আপনারাও তো শুধু বাজারে সিপিএম এর লোকেরা শুধু বাজার করে না, আইপিএফটির বন্ধুরা শুধু বাজার করে না, বিজেপির বন্ধুরাও তো বাজার করেন। আপনি নিজের মনে প্রশ্ন করুন তো দেখুন, আলুর দাম, পেঁয়াজের দাম কত হয়ে গেছে, তেলের দাম কত হয়ে গেছে। আপনি অন্ধভক্ত হয়ে থাকবেন না, প্রশ্ন করুন, আপনার বিবেককে প্রশ্ন করুন। Chasar horo khoroksa sak hamya thwimani twi IGM sakham nogo ulpa thwilaijak. Sakham nogo sakham rokni nainairokni se tei private sebogo security tongnairok omo hai patimung bai se hai wngo hwnkhe tongkosong lukurok boro thangwi yoksinai. Haphangni bwkhaktwi sakham norogo sepsa rijago hwnphano phiya tongkosong lukurok soi se o sebrok maya. Bwskang salrogo sak nainairok teibo omo hai jwngjal phainai hwnwi salai tongkha sakham nainairok. ওদের বিরুদ্ধে সম্পূর্ণ case. আপনার কি হয়? আমার ভাই, ছোট ভাই। আপন ছোট ভাই। আপন ছোট ভাই। আমার ভাই, আমার ছোট ভাই, কেন হয়নি? কেন হয়নি? কেন? আমরা সঙ্গে সঙ্গে বলি, বলিনি তো? কোনো কথাই শুনতেছেন না। ডাক্তাররা কোনো কথাই কি শুনবো? ডাক্তার, আমি এসে দেখলাম যে স্যালাইন বন্ধ হয়ে আছে। কি শুনবো? কেন স্যালাইন বন্ধ? রোগী জীবিত আছে, অন্যদিকে স্যালাইন কেন বন্ধ? আপনারা যখন আইছেন, এর আগেই পেশেন্ট মারা গেছে। কি? আচ্ছা, আমি টাইম দেখে দেখেছি, মারা গেছে। ঠিক আছে, টাইম। আর উনি ডিক্লেয়ার দিয়েছে যে উনি ডেড হয়ে গেছে। অথচ ইসিজি করেনি, কিছুই করেনি, ইসিজি রিপোর্ট নেই। ওই স্যার কি ইসিজি করেছে? তারপর স্যার ডিক্লেয়ার দিয়েছে, মারা গেছে। স্যার তো এক্ষুন আসছে, স্যার তো কোনো দোষ নেই, স্যার এক্ষুন আসছে। এর আগে তো কে আসলো? এর আগে যে চার্জে আসলো, আমি তাদের দেখতাম তাই। স্যার, 100 বার আমি অন্যায় প্রমাণ করি না। আজকে আমার স্যার, মাথা আমি এসে দেখেছি যে আমার রুগীর পালস চলছে, উনি বলছে ঢেলা হয়ে গেছে। কে কারণে ঢেলা বলছে উনি? উনি কি ধরনের চিকিৎসা করেছে? কেন আমার রুগীর চিকিৎসা হয়নি? মারা গেছে? কে জিজ্ঞেস করেছে যে গৌতম দেবনাথ নামে কেউ আসেনি, উনি বলেছে নেই, উপরে গিয়ে দেখো। উপর থেকে আমরা আবার নিচে এসেছি, এসে দেখি এখানে আছে। আমরা সাথে সাথে আমার রুগীর কাছে গিয়ে দেখি পালস কন্টিনিউ চলছে। আর ম্যাডামকে বলেছি, "ম্যাডাম, আমার কাকার কি হয়েছে, চিকিৎসা হয়নি কেন?" উনি তো ডেড হয়ে গেছে। অনেক, 1 ঘন্টা আগে বলে ডেড। আমি নিজে গিয়ে দেখলাম যে পালস চলছে, উনার পালস চলছে, আঙ্গুল নড়ছে। উনি বলেছে যে মরে গেছে, আগে মরে গেছে। তো মরে কেমনে? লোকটা মরে কেমনে? নাড়ছে। আঙ্গুল নড়ে কেমনে? আঙ্গুল নড়ে কেমনে? পালস কন্টিনিউ হচ্ছে, আমরা হাতে ধরে দেখেছি, পালস কন্টিনিউ হচ্ছে। তারা একটু রুগীর নাম গৌতম দেবনাথ, আমার কাকা হয়। আজকে ভর্তি হয়েছে। আজকে কি বিষয় নিয়ে আমরা জানি না, উনি বলে স্ট্রোক করেছেন। বটতলায় স্ট্রোক করেছে, ওনাকে নিয়ে এখানে নিয়ে আসা হলো, নিয়ে আনা। কে অ্যাডমিট করছে না? অ্যাডমিট করেছে, অ্যাম্বুলেন্স দিয়ে অ্যাডমিট করেছে। আমার আউটপোস্ট থেকে ফোন করছে, আমি সাথে সাথে আইছি। পেশেন্ট সন্ধ্যাবেলা এসছে, ওকে আননোন একজন পেশেন্ট এনে ওয়ার্ডে দিয়ে ও চলে গেছে। তো পেশেন্টের প্রেশার হলো 240 বাই 120। সে totally comatose, unconscious স্টেটে এসছে। তাকে এরম পেশেন্ট বাঁচানো সাংঘাতিক মুশকিল। এই এরম পেশেন্টের generally cerebral haemorrhage হয়, massive cerebral haemorrhage হয়। এই হেমোরেজের জন্য তাকে বাঁচানোর জন্য যতটুকু ট্রিটমেন্ট সব কিছু দেওয়া হয়েছে, দেওয়ার পরেও পেশেন্টকে বাঁচানো সম্ভব হয়নি। এরকম ক্ষেত্রে বাঁচানো খুব কম ক্ষেত্রে বাঁচানো যায়, তবুও সব চেষ্টা করা গেছে। আর পেশেন্টের কোনো অ্যাটেন্ডেন্ট ছিল না, তো ডাক্তার আর সিস্টারের তরফ থেকেই সব কিছু চেষ্টা করা হয়েছে। তারপরেও পেশেন্ট মারা গেছে। তারপরেই পেশেন্টের এই দুর্গতি, এগুলো তো ঠিক না। এর মধ্যে কি কেউ স্যার আহত হয়েছে আপনাদের, ডক্টর বা সিস্টার? না, ওরাও সব বই খাতা সব কিছু করে নিচ্ছে। আবার আহত হয়েছে, ঢিল মেরেছে। পরিবারের সাথে একটা অভিযোগ যে ডক্টররা না দেখেই মৃত্যু ডিক্লেয়ার করেছে। এটা কোনোদিন সম্ভব না যে ডাক্তার মৃত্যু দেখে সম্ভব না। এখানে সব কিছু করা আছে। ডাক্তার যখন ডিক্লেয়ার করবে, সে যখন 100% স্যাটিসফাইড হবে, তখনই ও বলবে যে না, এটা ডেথ হয়েছে। একটা ডেথ না হয়ে একটা মানুষকে ডেথ বলা, এটা সাধারণ মানুষের পক্ষে সম্ভব, ডাক্তারের পক্ষে কখনোই এটা সম্ভব না। এরা যা দেখে, দুজন ডাক্তারবাবু দেখে কনফার্ম করে তারপরে ডেথ ডিক্লেয়ার করে। এটা আমাদের ডেথ হবে না, এই মানুষকে ডেথ কখনো বলা যায় না কেউ। এই যে ঘটনাটা হয়েছে স্যার, আগামী মানে কালকে কি কোনো আপনাদের কোনো সিদ্ধান্ত আছে আইনতভাবে কোনো? দেখি, আমাদের কালকে সকালবেলা সব ডাক্তারবাবু বলে, সবার সঙ্গে কথাবার্তা বলে, যারা অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ অথরিটিতে আছে সবার সঙ্গে কথা বলে এটা তো বিহিত করতে হবে। যারা এরকমভাবে যদি গন্ডগোল হলে ডাক্তারদের পক্ষে কাজ, অন্য পেশেন্টকে, সব পেশেন্টকে বাঁচানো বা ওদের পক্ষে কাজ করা তো সম্ভব না। কে কে ছিল স্যার আজকে এখানে দায়িত্ব, ডিউটি অবস্থা? হ্যাঁ? কে কে ছিল এখন দায়িত্বে? আমাদের মেডিকেল অফিসার যারা ছিল, ওরা ছিল, দুজন ছিল। এবং আপনি যদি দেখেন এখানে আননোন পেশেন্ট, এই যে দেখুন, এটা দেখেন, patient unknown, brought by Suman Das, unknown, কোনো ইয়েও নাই। তার নাম বুঝলাম না, সুমন আপনি এদিকে ফোকাস করুন, এদিকে না, এদিকে ফোকাস। মানুষ মরবে না, ওকে মেরে ফেলবে। হ্যাঁ, এবং no patient party is available, কোনো পেশেন্ট পার্টি নাই। ডাক্তাররা ডাক্তারের ওথ নিয়েছে যে ডাক্তার মানুষকে বাঁচাবো, সেই চেষ্টাই আমরা করবো। পুরো no patient party available. যেহেতু কোনো পেশেন্ট পার্টি ছিল না, আমাদের তরফে সব থেকে বেশি চেষ্টা করা হয়েছে। Huijak koktwmani bisingtwi Birganj thana police tanwi mankha kwbangma phejanai sidik buphang. Patikha koktwisaro Omorpur Gondachora Chondro Uksora kamio. Huijak koktwmani bisingtwi Birganj thana police tanwi mankha kwbangma phekjaknai sidi buphang. Patikha koktwisalo Omorpur Gondasora Chanduksora kamio. Patimani chiri sawi mankha, huijak koktwma manwi bwkhakse police tangphan Romesh Chandra Jadhav kwbangma police brindia twlangwi Paharpur amchaio sogwikha. Paharpur Chanduksora o kanik tham sidi kaijak nugwikha, jotoi khung dogra gaja buphang tanwi khibijakha hwnwi sakha SDPO. आज हमको मालूम पड़ा यहाँ पर पुलिस के सोर्स के तहत कि चांदुकचारा जगह पे कुछ गांजा के बागान है। हमने इसको वेरीफाई किया और आज सुबह जब हम यहाँ पहुँचे, बहुत बड़ा गांजे का बागान था, जो लगभग 3 एकड़ के आसपास है और 500 से 600 प्लांट के आसपास है। और यहाँ पर हमने इसको पूरा डिस्ट्रॉय कर दिया, जैसे आप देख पा रहे हो। सर, हमने पांच बागान अभी तक डिस्ट्रॉय कर दिया है लास्ट 20 डेज में, और हम पूरा ड्रग फ्री अमरपुर बनाएंगे, इसकी पूरी योजना चल रही है। Tini sak jorani bagwi aswkno, ulni bagwi naitongdi chayawai Swaranjyoti Kokborok Koktwma TV channel no. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, borok thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nok rogo thang lasu khlai pailai thani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ari bono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sak duk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sak duk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsa rokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung patani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai, tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha, hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao je rok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi je rokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornai rokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok Koktwma channel o rwjak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthun hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai.